Saluran kusut. Jam berapa ini? Mangsa pada nggak ada, susah bener kalau nggak dicari ya. Mana nggak punya duit lagi nih gua. Kemarin gua nguprak-ngaprek lapak, ilah, tonjok ini bibir gua. Bener-bener. Tuh dia tuh mangsa. Iya nih. Berarti dulu. Mau kemana lo? Mau ke sono. Kalau mau lewat sini bayar. Lah, kenapa gua mesti bayar? Ini wilayah kekuasaan gua. Kalau gua nggak mau bayar, lu mau apa? Ya, lu berani sama gua. Emang gua takut? Awas lu, gua panggilin temen gua lu. Panggilin kongkong lu. Tungguin sini lu. Si Agung kemana ini? Biasa dia lagi nyari itu buat kita makan siang tar. Mau nyari mangsa? Iya tuh, tenang-tenang aja pokoknya. Lu pada mau tau ora? Kemarin gua masih gebukin preman pasar. Hebat lu. Lah gua. Emang harus kayak gitu loh. Iyalah. Nah, biar kita dihormatin tar. Pasti. Kemarin di kampungan gua ada 5 rampok. Pojok gua langsung turun. Is, hebat sih lu. Lah iyalah. Terus lu lawan? Gua lawan. Menang. Enggak sih, gua yang digebukin. Ya, elah sama baik. Kong lu baru kayak gitu doang. Lu diem dulu apa, Kong? Gua lagi mau ngomong lagi Ngomong susah apa? banget. Gua kemarin, Kong, ada maling tempat gua udak-udak. Buset. Kena tuh malingnya. Ya orang gua ngos-ngosan. Ya. Sama baik. Apa sih? Kenapa lu? Lah. Aduh. Lu ngapa sih, coy? Lah jualan sampai kayak gitu-gitu banget lu. Ada nantiin kita, coy. Buset, berani-beranian dia sini. Kagak tahu kali sini siapa yang megang. Oh, di sono, coy, bocahnya, coy. Seh, samperin kali ini ya. Samperin lah. Udah yuk. Udah yuk. Bangunin gua. Ah. Kacang banget sih preman lu. Lah, mana ini? Bocah-bocah katanya reman, tapi kabur. Bocah ribet. Coy, coy. No, bocahnya no. Oh, no bocahnya. No, no. Itu yang lagi duduk. Oh. Tadi tuh sama dia. Udah, ayo samperin aja langsung. Ya ilaha illallah. Orang mah liat-liat apa? Lah, udah yuk ah. Nih, bocahnya. Ini dia bocahnya, coy. Oh, jadi lo bocahnya. Oh, jadi ini bocah-bocah yang terpanggil tadi. Berani nggak lo sama abang-abang gua? Emang gua takut? Buset, rada berani-beraninya nih bocah. Berani dia. Berani. Maju lu. Ayo. Mundur dikit, Bang. Ngomong nih bocah. Nih jurus gua, ular capit capung. Lihat nih jurus gua. Nih, lu liatin jurus gua. Kita ambil mangga. Lu lihat jurus gua. Belut melilit kodok. Banyakan gaya lo pada sini maju. Silat apaan kayak gitu? Maju lo. Maju nih. Iyalah. Lihat tuh. Aduh. Wah, jatuh semua. Waduh, ribet ini urusan nih. Deh, tinggal ente sendiri nih. Berani lo, maju kalau berani. Berani lo sama gua. Masih berani ente? Wah. Nggak takut sama gua? Enggak. Minta maaf lo mendingan. Ente yang minta maaf sekarang. Jadi kagak mau minta maaf? Ini. Oke. Nah, bye-bye ya. Iya. Nah, Ampun. ya. Ada apa nih rame-rame? Ah, sono. Assalamualaikum. Lu sih. RT. Ada si RT lagi. Malu banget nih. Gua mau ngeri diaduin ke emak gua bae nih. Emang lu doang. Lu sih coy gara-garanya nih. Ada apa rame-rame ini? Ini teh bocah, masa gua lewat dipalakin? Bujug lulu juga biang keladinya. Iya teh, maaf. Lu nggak tahu ini siapa? Kagak teh, emang siapa sih? Ini guru silat, sengaja gua undang buat ngelatih silat untuk pemuda sini, biar melestarikan budaya kita. Paham gak lu? Paham teh. Udah semua lu, sekarang minta maaf lu. Nih, gua kasih tahu nih pada, silat itu bukan buat nyombongi diri, ya, tapi buat jaga diri juga nolong sesama. Paham? Iya. Bang, maafin ya bang. Bye-bye ya. Teh. Jangan bilangin lagi. Ya. Nih lagi nih biangnya nih. Bye-bye. Ya, maafin ya. Nih, Bang, nih, bye-bye ya. Iya teh, maafin teh. Teh, maaf teh. Jangan bilangin mas saya teh. Susah amat. Nih. Action. Lah, kenapa gua mesti bayar? Action. Ini guru silat yang sengaja gua undang buat Action. Lu berani sama gua? Emang gua takut halo. Berangkat pulang. Cerita.